Poso meterla in moto da cusì? Sì, qua la marcia. Sì.